Guys, taklay bisini Christmas banikni collection rok sok bai ani nogo dukano tongo no hingke dukani bade nogo stock khaijak update norna bagai chikon tier video ingana sikti ang pura to khuluk photok maliya hane kisi norno phonok rekha kai ko naiti Paiphaidi noro Khumulwng ni Christmas mela o 3-4-5 December ni Khumpo school ground o tai 11-12-13 December ni motor stand ground o norok ani Phalnogo Paiphaidi mano tei ani dukan Khumulwng dukmali bazar o chicken market ganani ri bazar o jotoni last paithakni dukan no ani oro phai norok ani collection rok pai mano chela bwrwi jotoni collection no tongo hambai।